pali nkhani zina ukamva umadabwa kuti koma zimenezi zikuchitikadi mwachitengedwe kapena poti kuno ndi ku Africa zamatsenga zalowererapo. Ndiye palinso mchitidwe wa anthu ena umadabwa kuti koma khalidwe limeneli anakula ndi anthu kapena anangokulira kuthengo monga nyama. Imodzi mwa nkhani zimenezi ndimene takubweretserani lero mu video imeneyi pano pa Factory 265 Media. Ngati ndinu alendo pangani subscribe kuti tidziyendera limodzi, komanso nkutheka muli ndi nkhani imene mungafune kugawana nafe, tiyankhuleni pa 0884 274 153. Zina langa ndi Stella Bonongwe, kumuzi kwathu ndi kucholo, koma panopa ndimakhala kwa manje kusochi. Nkhani yomwe ndabweretsa inepa zili pati ndionena zoti ndinali ndi mwana amene anali ndi zaka 10. Mwana amene zina lake ndi Stephen Livingstone. Mwana aya amakhala kumuzi kwathu kucholo, ndinakamsiya kumuzi kwathu kwa makolo anga kuti azikhala makolo wanga. Fana zoti banja langa linasokonekera, kuti banja langa zisokonekera ndinalinso ndi mwana wina amene ali mwana wachiwiri kubadwa pambuyo pa Stephen yu. Mwana amene yuyu anazagwera pa chisime mu chaka cha 2014. Mwanayu ndimakhala naye kwa apongozi anga kumene ndimakhala ngati kubanja kubangwe. Komano unapeza kuti siku lina ndinapita kukacheza kwa alamwanga pafupi ndi nyumba ya apongozi angayo. Ndio unapeza kuti mwana uja anazangondisowa kwa mamini sochepa. Anali mwana wang'ono anali ndi chaka ndi miyezi 2. Komano unapeza kuti mwana uja anazangondisowa mamini sochepa, anakapeza kuti mwana uja anakagwira pa chisime. Chinali chisime chaching'ono choti anthu amatunga madzi ndi mbali ndithu. Pana zapita amaina kuti akatunge madzi pa chisime paja, anapeza kuti mwana uja anazampeza ataberuka. Koma kwa mamini sochepa kupita kuchipatala anakatuza kuti tabwera ndi maliro kuchipatala cha Matapa kubangwe. Tinatenga maliro ukayika kumuzi kwathu kucholo. Titakayika maliro napeza kuti nditabwera ku maliro kuja uzakhalanso ngati kubanja kumene ndimakhala ndi amunanga. Kunali zinthu zosagwirizana anthu akumtundu wa kwathu komanso kwa apongozi angawa. Fana zoti anthu ankayankhula mawu zoti mwanayo anamwera, fana zoti mwanayo achita ngati kumupha ngati zamasenga. Ende napeza zoti panayamba mavuto zoti osakhala bwino ndi amunangaja, amachoka pa khomo osakhala pa khomo, kundisiya mwina opanda chokudya kwa wiki osamabwera pa khomo. Ende zinali zinthu zoti zimandipasa mavuto kwambiri ndi mwana amene ndinasala naye. Ndinapanga chisankho chongolisiya banjali ine ndikuchokako kumene ndimakhalako kuti ndikakhale kwa ine ndekha kuti mwina nzikapeza thandizo. Ndinamtenga mwana wanga amene ndimakhala naye Stephen yu kwamusiya kumuzi kwathu kucholo kuti ine ndipitirize kugwira maganyu anga kunoku kwa mwenye ndizipeza thandizo loma nthandiza mwana wanga kucholo. Ine ndikubwera kutaoni kuno kumazakhala ndekha. Ndipo ndinayamba ntchito kwa mwenye kukanjeza. Bambo anali amodzi omwewa ndithu. Chambire ni changa ana amene wa bambo anali omwewa. Chifana ndikwata ndi nsika na ndilibe mwana wina aliyese. Ndiye ndimakhala nawo mpaka ndimene nabereka ana amene wawo awiri osewa. Ndeno anapeza kuti mwana uja ntakansiya kumuzi akukhala umene kuja. Pamene nona zapeza kuti siku lina linali Sande ndithu ndinayambidwa foni pa namba ya chilendo. Kenaka ndinadabwa kuti foni ija inapitizabe kuitana. Ndinachita manda kodi chichitika ndi chani? Ndiye ndinazayankha foni ija. Nditayankha foni ija ndapeza kuti ali munthu wa chilendo, ndipo mwa amene anandiyankhula nango ndizoti uzithamanga pompano unyamuka uzibwera mwana wako ali kuchipatala kucholo. Kufusa mwana wake ali kuchipatala kucholo ndani? Nikagaza kapena mwina ni mwana wa sister wangayo. Sono mwana ali kuchipatala chachitika ndi chani? Tangonyamuka uzibwera panopa mwana wako ali kuchipatala kucholo wakundwa ndi galimoto. Sande lero chachitika ndi chani kuti mwana wanga akundwa ndi galimoto? Sinazimvese. Ndipo mutu wanga unabalalika. Pambuyo pake ndisananyamuke ananza ndimbiraso foni ndizoti mwana wanga ucho wamwalira. Mutu wanga unabalalika. Ndinali munthu osowa mtendere kwambiri. Ndipo ndinasowa mtendere osati masewero ni china chilichonse chimene ndinatenga ndimakumbuka kuti ndinataya minibus imene ndinakakwera. Ndinataya zovala zanga zonse, ndinakafika ku muzi kwathu ndilibe osapato. Moyo wanga utabalalika ndipo zoti ndine munthu sosini malingalira. Chiyembekezo changa chonse chinali pa mwana wanga amene ndinasala naye. Endukansiya mwana wanga kumuzi sichinali cholinga zoti mwana wanga sinimankonda. Ndimamukonda koma ifa chosowa thandizo. Kapena ifa choti kwa bambo wake foti mwana isama ndithandiza. Ndikona ndinatenga mwana wanga kansiya kumuzi kuti azikakhala kumuzi kwathu. Anthu ajana akundidikirira pa cholo boma. Ende nditafika pa cholo boma ndinasika minibus yomwe ndinakwera. Ende kunali kunja kutada unali usiku. Ndinazindikira mwa sister wanga amene amalira kwambiri. Ende nditasowa paja ndinauza nthawi zoti ndibwerere mwina ndipite kuchipatala kuja kuti ndikamone mwana wanga koma anandikaniza kuti kuja kwada sizingatheke ndi mwana ndizona zoti akasiya kale kumoshali. Kukafika kwathu nakapeza kuti anthu ayika masamba mbali zonse kusonyeza kuti mwana wanga adi watani wamwalira. Ndipo ndinafunsa kuti chachitika ndi chani. Anandiza kuti mwana wanga anathamangira ku msewu ndi azinzake kunazoti akaone galimoto ya apita ndipito wapita umene umachokera kumulakhwalo omwe kumulanje. Anatengana kagulu kawo kuti athamangira apita akatana akaone magalimoto amene aja. Ende ati pa msewu pana anthu ochuluka, anthu ambiri, makolo, anthu ambiri, azimayi, azibambo. Nalo dabona zoti anthu onsewa ndi chifukwa chani? Mwina anthu ena wasana ngovulala kapena mchifukwa chani unazoti mpana wasana gundepo ananga apo anagundapo mwana wanga yekha. Ndipo ngozi imeneyi inachitikira pamalo amene amati padere pali makolo ankhuku pamene pa amene munapita ku msewu wa cholo wopita ku Chenza. Pali makolo ankhuku pamene timati padere pakamfoza amapitapo nkhuku. Tipana
sanachitika pa ngozi yonse, ndi ngozi yoyamba kuchitika inali ya mwana wanga amene yuyu. Ndiyeno mutafufuza mwina munapeza kunena kuti chimene chinachititsa kunena kuti ngozi imene ichitike kwenikweni chinali chani? Nditafufuza nazo zoti akuti mwanayi anatenga ndi gulu lanzake ende azinzakewo anayima mbali ya sidya lina la Seuli, mbali nayi kunayimanso anthu ena. Sidya limene anayima mwanayi ndi mbali imene sikumadusa president wa, koma side inayi ndikumene kumapeza a president wakamadusa akhoza kuwaona anthu aja bwinobwino. Kwaweva mwina ena sawapeza amapeza kuti amayima akapeza gulu la anthu chonchija, ndiye mwana uja anagaza kuti akakhale kumbali imene kunali anthu kuja ndiye ndi gulu lanzake lija anagwirizana kuti tenti oloke. Kumbuyo kwako kumabwera galimoto imene inali pa speed kwambiri mathamanga, ende anaja ataona kuti galimoto ja ikuthamanga anaja atazayima. Atayima anapeza kuti driver uja anazachepesa speed pamalo pamene anali anaja, anawuza kuti anazaonesa saini ono zoti anaja anaoloke. Ndi anaja anaoloka enaja, koma mwana wanga anali ndi mantha anapesota anangoyima. Kenaka driver ja anazaona zoti anazamupangabe mwana joti atani aoloke, anazamuonesa mikono kuna zoti woloka. Ndiye mwana uja pozati adizo ndi oloke, pozaoloka ndinaona zoti driver ja akuzatizaso galimoto ndikangopeza zoti wamutani wamuomba. Na anayiponda galimoto ija anasopana peza zoti pompo wamuponda mwana uja. Ndizaso anazamutu meja kuti woloka taona nzako waoloke weso oloka zipita. Ja iyo jana zoti magazo ndi oloke. Ndipamene zoti driver ja ndipamene amasapiza zoti waluza galimoto mwana wanga anatani anasapiza zoti anamuomba mwana wanga ndikumwalira. Anamwalira malo omweyo sanapite suchi padota anali ndi moyo waye. Ndiyeno galimoto imene amugunda apa mwakapazani lipiti wamtsogolo wakale kuti amadutsa. Timafuna tidzione kuti galimoto imene amugunda apa pa mwanayi galimoto yake nditi. Nthawi imene kuti magalimoto andipiti wana asanaduse. Galimoto imene iyi imachokera kutcholo kuboma kupita kumulakho lomwe kumulanje. Kutanthauza kuti apapa tinene mumveka bwino kwa omvera kunena kuti galimoto imene amugunda mwanayu sikukhudzana ndi mtsogolo wakale wa dziko lino. Tiwauze ndi tiwomvera kuti amvetsetse. Galimoto imene agunda mwanayu ndi ina imene simapitanso kumulakho komweko. Komano anawa anafika kumene kuti akaone mtsogolo wakale wa dziko lino akudutsa. Tingafotokoze choncho nazo kuti sikukhudzana olompang'ono pomwe ayi. Ndipiti umene wa president uno sanaduse. Komano anthu amene amauza anacho kuti tiyeni kunsetikana president anali ndi mtima unazo kuti akakhale azidikirira. Kuti president akamadusa apeza ali pati ali pamalopa. Ndipo galimoto imene iyi imene inagunda mwana amene iyi sinali ya ndipiti wa president ayi. Ndipiti umene uno sanaduse. Komano galimoto iyi inali ya MP amene anali nthawi imene iyi akupanga kampeni yawo yoni nazoti afuna kulowa mboma nthawi imene iyi ya kampeni ya amazapanga za president. Kodi zimene zinachitika chaka chete? Inu zinachitika mu 2018 mu Oktoba pa 24 Oktoba. Tikukonzeka chisankho cha 2019. Mukwatchula pano kwenda MP chifukwa ndi MP amene anawina. Ndi tiwatchula pano pa nda MP nthawi imene anali ashado koma pano pa tiwatchula nda MP pano pa nda MP akutchula amene ali adi. Ndi mwana atamugunda pamene paja galimoto ije nkafuna kuti ndi speed imene inatenga pamene popo izithawa izipitirira. Komano anthu ena amene anali pamene paja akulu anamuza driver kuti sikuyenera kutani kuthawa, ndipo anatola myala ndipo amugende driver kuti asathawe. Ndipo driver anaona kuti anthu aja ndousa kwambiri anayima ndikutola mwana uja tenga mwanayi tiye tizipita kuchipatala. Ndipo anakamusiya kuchipatala pa galimoto yawo yomweyo ndipo driver isanathawe ayi. Ende atakafika kuchipatala kutcholo apolisi anakamusekera driver siku lomwelo. Anapeza kuti aineka galimoto amene wapi anaziwa galimoto yawo yapanga ngozi ndipo yagunda mwanayi watani kodi kwafera pomwepo. So mama wake tidapita kuchipatala kumochali kumene kuku achipatala andikaniza unazoti mali watisatenge tadikire MP amene wafanda amene apange dongoso china chilichonse chokhuza maliro wa mwana wanga. Mwina kafufu kwanu munapeza kunena kuti galimoto imene ya MP kwenikweni imachita chani pa nthawi imeneyi? Galimoto amene yakuti imakatenga anthu amene anachoka mbali ya kutcholo kuboma ngati madera akutali ona zoti sakanakwanisa kuyenda okha kapena kugwiza matransport yawo ndikukafika kumeneko kumulakho alomwe. Komano anaweza galimoto imene yoyo ndikuwatenga anthuwa ndikukasiya kumenekoko. And driver amene ayi titamfufuza amanena zoti iye inakukhala ganyu ya siku limene lolo sana driver wawo ayi. And galimoto isinali yoyenera kuyenda pa nsefa inalibe insurance inali lole. Nthawi imene inkuti kunja kunali kuti ada amakatenga mwakhoja watha amakatenga anthu aja kumakabwezesa mmakwawo. Nthawi imene anapeza kuti anagunda mwana wangayo na nthawi ya madzulo ndithu. Ndiyeno mapita kuchipatala achipatala akuwuza nena kuti musanyamule malirowa mwadikire a MP amene padakali pano ndi a MP. Nthawi imene yonali ashado. Zitatero chinachitika ndi chani? Anapeza kuti nthawi imene titakhala kuchipatala kuja tinadikirira ndithu tinakhala ku nthawi yayitali. Kenako ndinazaona galimoto ya a MP amene wawa atatengana ndi azinzawo pa galimoto yawo ndithu yokongola ka fortune ka 4 doors. Inafika kuchipatala kuja ndipo atafika umene kujaku anazauza zibale yanga unazoti tikudikira coughing if blunt atumiza galimoto unazoti ikatenge bokosi ibwere nayo. Kumene kuja tinadikira ndipo tinaona galimoto
ya polisi kubwera mosatizana ndi galimoto imene inatenga crossing yo anabweretsa bokosi lokongola kwambiri loya mtengo wapatali lotowa makolo anga sakanakwanisa kugula bokosi ngati imenelo anabweretsa tinatenga maliro cha mapasti 1 ndipo tinanyamuka kubwerera ku nyumba nthawi imene tinakhala kumashefa tinakhala nthawi itali ashado amene wanatenga ndrama yona yokwana 40,000 ndikuwapasa anthu nazo kuti agule zokudya ku mosha kumene tinali kuifota anakhala ku nthawi itali anawapasa ndrama ndikugula zokudya kuthiwa kuboma ndikuwapasa anthu aja ndikumadya 40,000 ndipo ni ndrama imene anapereka iwo ngati chipepeso chawo pasiku limenelo kodi kumaliroku kutanthauza kuti ayimpi amene wandithu munawaona bwinobwino maso ni maso osati kungomva komano ndithu anafika iwo makamba kuti anaye pa chigalimoto anafika ndithu kumaliroku inde ndinaona ndithu anafika ali ndi azinzawo sanafikeso oyiwokhayi anafika ndithu ndi gulu la azinzawo mpaka na tinayenda nawo limodzi ndikukafika kumuzi kwathu kuthyolo ndithu muzi wa Nanseta tinakafika anthu ambiriso anaona tinakafika mpaka na ananyamuka iyo nthawi imene timapita kumanda ndi pamene iwo analiza galimoto yawo ndikubwera ndikumapita koma tinakafika nawo galimoto imene inatenga maliro a mwana wanga inali galimoto ya polisi fanana zoti samalola kuti galimoto ina iliyonse itenge maliro a ngozi ndipo apolisi ananyamula okha maliro amenewa panali lole imodzi isizoti inali yandani ka inali yomweyo ya ndikudziwa imene nakunyamula gulu la anthu iwo anakwera galimoto yawo ndi azinzawo yawo yapa ntiyamtengo wapataliyo tinanyamuka mpando tukafika kumuzi kwathu tinakayika maliro ndipo zonse zinatha ndiye napeza kuti titayika maliro tinazanyamuka tinapita ku polisi kuja ndi azibale yanga tinakafika umene kuja anatifotokoza china chilichonse chimene chinachitika kuti ngozi chachitike endi anatuzana zoti driver amene anachitisa ngozi imeneyi ndizona zoti panopa ali ku polisi amusekera ali ku polisi kuna zoti afunse foti chani galimoto yawo inali yopanda insurance inali galimoto yosayenera kuyenda pa msewu ndene ndinafunsa zona kuti ndi chifukwa chani munthu anazoti wandoziwa malamulo endi ni munthu anazoti amaziwa unazoti galimoto imene sikuyenera kuyenda pa msewu chifukwa chani galimoto imene imapeza kuyenda pa msewu anatuzana zoti iwo amagwiritsa ntchito mapulani yawo fana zoti ndi anthu ona zoti amalamulo ndi ngati anthu ona zosangapangidwe bani pa china chilichonse enda anati pasana kuti tikamabwera ulendo winawo tikabwere ndi munthu amene anaona ngozi ikuchitika china chilichonse chikuchitika kuti iye akhoza zafotokoza mumveka bwino patatha masiku angapo anapeza kuti polisi janayimbanso foni tibwere ndi munthu uja titapangana dongosoja china chilichonse wafufuza ndi tinanyamuka ndi kupita ku polisi kuja titapita kuja anapeza kuti anafufuza bwinobwino anatifotokoza chilichonse chimene chinachitika ndipo anati tipereke ndalama yokwana 3,000 imeneyi kuti atilembere polisi report ndipo ine ndalama ija ndinapereka siku lina ndinayimbidwa foni ndi anthu ena kuona zoti sindikuwadziwayi polisi pati chanthawi imene nkuti anasana ndipasi akulembabe ndipo ndisanatheke anandiyimbira foni anthu ena unazoti mukukhala kuti ndipo ndinazo ndimakhala ku Sochi anazoti mungakwanise bwera ku Blantyre anazoti ndikhoza kukwanisa koma ineyo ndi ndani anazoti ifeyo tili ngati maloya amene timathandiza munthu akachitikidwa ngozi tinamva zoti ineyo mwachitikidwa ngozi ndiye apo pasi tingakwanise kufunsani zambiri fandi pa foni taifezani mpeze transport munyamuke mbwere kunoko ku Blantyre ndipo mukafika ku Blantyre mufike pa chinyumba chimene chicha house chicha ndipo mukafika mufunse kuti funa ku mabungwe a maloyers ndiye mufunse ndikuwafuna mundipeza ndinati okhe chabwino takumvani inepo ganizo kuti poti ndachitikidwa ngozi mwina anthu afuna ndithandize ndinanyamukadi kunyamuka kwera minibus ndinanyamuka kufika mu Blantyre ndipo nditafika Blantyre ndinakafika pa nyumba chimene chija ndinakwanisa kuti ndinakwera chepe mpaka ndinakafika mu office mwa anthu amene ajawo ndinakapeza nditapeza janandu zoti ineyo ndi munthu amene ndimathandiza yani ndimathandiza anthu akachitikidwa ngozi moti ine pakali panopa ndinamva zoti mwachitikidwa ngozi kuthyolo zonsezo tinazifufuza tikuziwa situ zoti nkhani imeneyi panopa ili pati ndene nawo zoti panopa ndilibe china chonse chimene ndingakuuzeni foti police report apo sanandipase akandipasa police report ndikwanisa kukuuzani china chilichonse chimene chingachitika apo panchona zoti mukuyenera inuyo tikuthandizeni ife tilowerere pa nkhani imene kuna zoti police report akuti akupaseni ndimene afunsa kuti nchifukwa chani fati iwowo anatiuza okha unazoti akuyena kupereka police report nchifukwa chani kuti police report yanga silituluka mwina kapokha ndigwiritse ntchito nzeru za inuyo anzoti loko zimene zimatani zimachitika mayi niyo musapange makani kapena kupanga chani koma niyo mukungoyena mumve zimetani ife tikuuzeni ife tikuthandizani pa china chilichonse ndipo nkhani inayo sei ife tiyendesa dongosolo bwinobwino ndipo ndinabwerera kupita ku nyumba ndinagula mayunisi ndikuwayimbira foni ausiya kuthyolo ndipo janandu zoti zimene zoti ndizoona zimatani zimachitika musaope musachite mantha ife tikakupasani police report lanu anthu amene akulani akuthandizeni ndinawuza kuti okhe chabwino ndamva komabe anthu aja amapitirizabe kundiyimbira foni umandivutisa pitani mukatenge police report lanu kuthyolo ndiye unapeza kuti mpakana iwo aja anazakwanisa kuti analumikizanabe ndi apolisi akuthyolo aja mpakana apolisi aja police report anazandirana ndipasadi tikuyenera ife tipange changu fana zoti inaka galimoto imeneyi amene akupanga kampeni ndi mukamafika chaka cha mamu 2019 mu May June asakha kuti iwowa mwina ndi MP achita bwino zona zoti ali ku parliament sitingakwanise kuna zoti tizakambe nawo milandu pokhapokha tipange changu asanapite ku parliamentiko iwo atikhale kuti nkhani imeneyi iyatha ndinavomereza kuti okhe chabwino ndinapangadi zimene zinakukatenga police report licha kuthyolo anandipasa ndi chimene ausi aja anandiuza ndikukatenga police report anandizonayo zoti police report lanuli mukalipange photocopy mukatengera original mulisunge la photocopy limpire mukawapasa amene wawa fa mukakawapasa la original ati zoti nkhani anakhoza kuponderezani ndine muzasowa kotani kopita ndipo muzasowa mwina kuti mungapite bwanji ku court kapena ku mabungwe kwina kuti angakuthandizeni nde musunge
musunge cha original mutenge cha photocopy mukapase ndinavomera ndinapanga ndi zimene iwana ndiuza ende nditapita kuja ndinapeza kuti ndapitisa police report la photocopy lija anandikalipira amene ndi agent wawo uyo amene malumikiza nthawi imene nkuti siku anali aloya wayo ndi agent amene amati dzina lake ndipo nditakafika ndipo ndimakumbuka kuti sindinakampasire ku office kwake ndinachedwa atandimbira funa kuti mufulumire mubwese police report mmene ndinkafika Blantyre unayo kuti nthawi inali itathenera nchawo itakwana ndi ndinakumana naye pa kulokotawa ali mukagalimoto yake yofira anali ndi mzimayi wina amene andizota tipaseni police report lanu ndipo musachite mantha police report lafika nditapereka police report anandizota ayi police report mwatengali sitali simene limene kuti musatipasa ampasa photocopy ndipo anandikalipira chifukwa cha mabwesa limene mukwena mubwereka ali kuchola akakupasa ndilo imelera ndinazota limene andipasa ndi limenelo anandizota ayi zimekoloko limenelo simukena utani kubweresa ndili analizindikira kuna zoti ndinali photocopy police report imene ndinampasa koma ine chilunga amene ndikuchiza kuti police report la original ine ndinawo ndinasunga kunyumba kwanga nditapasa police report lija akhala kundimbira phone kumandizoti akupanga death certificate ya mwana wanga pena amatha kundimbira phone bwerani ku office ndinazoti chite ndimapita 2019 munali mume anazanditana kundizoti panopa nkhani yanu ikwenera ukalowa chani khoti ndipo ndinanyamukadi kupita ku khoti anazanduzoti ndinapita ku office koko ndipo pamene ndinazaka kumana ndi munthu amene ndinazindikira kuti ndi lawyer amene akugwiritsa akuyendesa milandu yanga ndipo munthu amene ananditenga pa galimoto yawo ndikunditenga ulendo una ndikupita mpaka kufika pa headquarter ya Blantyre titafika umene kuja tinakalowa mu khoti ina yake imene tinakapeza majaji anthu mmene muja ona zoti akudikira milandu yathu ija titafika umene kujaku anayamba kukamba nkhani ija unapeza kuti sanapite patali anazanduzona zoti lawyer wa sanabwera kuti akudwala ndeti tinabwerera and lawyer ajana ndizona zoti ndibwerere ndizipita and andiimbira phone after mwina akaye pasa madeti ona zoti chani tibwere ku khoti ndipo anazoti sipatenga nthawi and anandozoti pa 5 April andiimbira phone anazoti tani tibwere ku khoti ndinadikirira mpaka pa 5 paja panadusa ndipo anandipasa kadi yawo ndizo ndizigwisa ntchito namba limene yoyo ndipo patadusa masiku pa 5 mmene ankanena ndinazayimbira phone ndikozoti chifukwa chani nanga munati pa 5 ndikudikira mpaka na lero akunizatawo musadandaule ku khoti atipasa date ina 2019 ndinadikira mpaka 2019 yense anatha and 2020 ndimamene nazagezota sozikhala bwanji ponkhani mpaka na lero and tinapita ku khoti kamodzi anazoti tizidikirira chichitika ndi chani ndinazayimbira phone ndi anandizoti atabwera ku office kwathu zakambirani nditapita kuti anazoti panopa ndimene zilili ku khoti kuyambikano milandu ya chani ya zisankho sakutilola kuti kakambe milandu ndetiyeni tidikire mpaka na nkhani zidani zithe zikatha nkhani zimene zizi ndimene tizakuyitaneni tizakuuzani nati okhe chabwino ndinakadikira 2020 yense anatha ende nkhani zimene ndimakhala ndikuzimva amene zimayendera 2021 ndinazapitanso ndikasota nanga bwanji zikhala bwanji pompaja mpaka na panopa akuti apanopa kuti ku khoti zachisankho zinatha koma panopa ku khoti kuli chani kukanika usegula khoti fa cha covid ndetidikire zachani covid yathe kaye ndinati okhe chabwino ndinadikira mpaka za covid zija zinamba kumatani kumapita kumapeto kenaka siku lina ndayimbira phone anazoti amayi apanda unani kuti ndi nkhani zimene zili kulipotekangu apempha jaji kunazoti nkhani zathu tikambe pachani pa phone ndinati okhe chabwino ndakumvani anapizoti 2021 kumapeto ngati November October anazandiyitana kundizoti panopa nkhani zathu zona zoti zidani zizalowene khoti komano khoti yake tikambira chani mu office mwanga momuno iniyo mungokonzeka mubwere ndinavomera ndinanyamuka ndinabwera and anapanga phone yako connect ndi ajaji aja MP ndimaona ali pamene paja nzona zoti zonsezo zimachitika ndithu kuzera pa phone ndeti nayamba kuyankhula nkhani jana ndizona zoti ndiyankhule china chilichonse chimene chinachitika kuti ngozi yachitike kapena chimene ndikuziwa ende ndinafotokoza mmene ndafotokozera muja amene zinachitikira jaji anazati okhe takumva ndi kumbali yanu tikuyeneranso ndinazoti titani tafunseno MP wakunazoti akuziwapo chani pa nkhani imene mwafotokozani nde atawafunsa MP aja anapezati MP aja anayamba kukana kunazoti sakuziwa china chilichonse zokhuza za nkhani ija ndipo zona zoti galimoto yawo inachita ngozi iwo sakuzidziwa zinandiwawa mkati mwanga nditamva kuyankha mawu amenewa zinandipweteka komano fano zoti sanandipase moyo ona zondifusane nawo mafunso a MP aja ndinaona kuti paipo panandiphera ufulu wanga kwambiri fani kanakhoza kuwafunsa mafunso kapena kufotokoza china chilichonse chimene chinachitika pa siku imenelo kuti mwina anayiwala ndithe kuwakumbutsa kuti munabwera ndipo simene muzinakhala mwakuti munapanga zakuti munapereka ndrama zinachitika izizizi zonsezo ndinatani ndinkafuna nditawafunsa ndi ndimakumbuka kuti maliro amene atachitika patatha masiku mwina wiki anazatuma anthu okwana 5 anthu amene wawo anabwera pa chigalimoto chomwecho chimene anakweracho ndi chimene anthu amene anakwera kubwera kuti kunyumba kwathu ndipo anapeza bambo anga ngozona zoti tabwera ife tifati kumane ndi mwino wake wachani wa mwana uja kuti tipereke ngati chipepeso atituma ife abwana MP ndikuachula iwo unazoti atituma kunazoti tibwere kunoko tikumane nanu timve dongosolo lanu unazoti mwapanga bwanji mmene kuti
ndi chani chimene mwachita maliro chatachitika ndiye atandifunsa nawo zoti ine palibe chonse chimene ndachita ndipo sindingapange inenso ifa chani ine ndi munthu wonenazo ndikulira ndipo ndilibe mphamvu inonso ndingapange kanthu ine kwanga ndikuye kuti ndataya mwana wanga ndipo aja anavoma tokhe chabwino takumvani apa tipita tikafotokozera abwana chano zoti kodi atithandiza bwanji natokhe chabwino ananyamuka ntho chokumapita anangotenga nambala yanga ndipo anthu amene atachoka kuchoka nthawi yomweyo mpaka napanopa sanandimbireponso foni ndipo sinalumikizane nawo tsiku limene lili ndipo amene amp aja ankakana kuna zoti sakuziwapo china chilichonse ndipo zinandiwawa chifukwa anatuma anthu ndikubwera kwathu pamapeto pake mazana zoti osakuziwa china chilicho ndiwo anabwera kumaliwa mwana wanga dongoso lilo sanalipanga ndiwowo zinthu zimene anapanga zona zoti anthu akwathu akanakhoza zipanga sabale yanga ina amp amene sabale yanga ndipo si anthu ana zoti sambali yakwathu kuna zoti nda amp sindikuzoti amatumikira dera kwa chani sindimaziwa komano zona zoti sindimaziwa koma sana akati omwina iwowo sananene zona zoti agula bokosi sapanga chani sabale yanga akanalephera ola kanagula bokosi lochipa mwana wanga akanapitabe kumanda koma iwo anavomereza kuna zoti agula bokosi fona zoti galimoto imene yagunda mwana wanga inali galimoto yawo zinandipweteka akukana kuna zoti sakuziwapo china chiliyonse zinandipweteka kwambiri ajaji anena zoti chimenezo ndikuona apapa nchona zoti nkhani inonse muli ngati adera limodzi endi mmene azikuonekera awo ali ngati banja lanu ngati ana anu ifano senu ndaye ochokera mbali imodzi kuthyolo munayenera mungochitapo kanthu kuti nkhani sene ipite mpaka pa khoti kuti muzikayimbana milandu ndiye waja anavoma zoti ndamva ndichitapo kanthu endisachitika zimene zija anatipasa 14 days ajaji chanazo ndikupasani 14 days kuna zoti nkhani imene iyi mukambirane kuti itha bwanji loya ujana ndizoti apapa ndimene zilili mukuyenda mundidikire neyo fano zoti ine ndamene ndingakwanisa kutani kukambirana ndiwowa endi tikakambirana ndikuyimbirani foni kuna zoti takambirana bwanji nati okhe chabwino ndeno zimene akazanifotozoona loya chanazo muzowa chani amp wansono zoti akungozemba ifa akhala kubwera kuno kangapo konse kuna zoti andipase ndalama yokwana mwina 500,000 kuna zoti ndingovomera kuti nkhani irani ithe kenaka siku nana abwera ndeta 100,000 kuna zoti ndingovomera ndiye ine kuona ndimene lili nkhani uyu anapita anali mwana endi nali mwazi wa munthu sindingavomere mawu amenewa kuti amp amabwera kutosiya ndalama kuti ampase loyayi anayankhula ndi loya pakamwa pake anayankhula pakamwa pake ndipo simaona zoti andiuzapo kamozi ayi nthawi zambiri ndikapita amandiuza ona zoti akubwera kuzandiuza koma sindingalole chifukwa milandu imene zikuonekera ine ndalama yomwe ndikufuna ona zoti anthu amene wapereke ngati chipepeso ndikufuna ndalama ya more than 4 million kapena ikhale 5 million ikachepa ikhale 2.5 ndimene ndingavomere komano ndalama imene akundiuzayi ndiyakana ndiyochepa kwambiri ndiye ine ndinavomera kuti okhe chabwino ndakumvani tinadikira 14 days kuchokera pa 14 days kufika mpaka na lero 2023 palibe uthenga uno umene wandipeza palibe foni yonse imene aloya amene wawandiimbira palibe ndinayesapo kunyamuka kupita kukakumana nawo siku loyamba ndimakumana tapita nandikalipira chifukwa chani mabosa osandiimbira foni ndinazo ndaboza kufuza kuti ndifunse nkhani yanga ili pati anazoti pitani mukapita meko ndikatani ndikakuimbirani foni zikatheka muno bwino fefe singapange majaji sitingapase majaji aja unazoti atipase date fefe tilibe ufulu umenewo timadikira wajatuzi ndinavomera ndinabwerera ndidakhala beni kulingalira nkati mwanga nazoti ndimene patalikira nthawi kuchoka 2018 uzafika lero ndikalekale ndinazafufuza bungu lina laka amatira malawyers and limapezeka house momwe mucha nditapita kumene kucha kunaka kumana ndi zimayi wina amene anaona zoti amanda amene amakhala ngati amakumana ndi anthu wathandiza nkhani ngati zimene zikachitika ndipo ndinasakafika kumene kucha ndikuwauza kuti andabwera ndimati nditani funa ndifotokoze kuti ine ndini nkhani yanga kwa loya akuti komano anthu osakundithandiza ndene ndimati ndifunsa kuti mwina ndingapange bwanji ndiye waja anandisoti loya wake ni ndani nditangowatchula loya amene wawazi nati zoti waja anapsha mtima anandikalipiranso ifachani wabwera kunoko ndogeza zoti feti pange bwanji panapata zingopita ndimuzikadikira ndingati wajaji akudikira jaji akwena adikire jaji basi ndinakhumudwa kwambiri fa amene anandilandira chamoneka kuti anayi ndi mtima ondithandiza koma mwina atamva zina la loya amene wawa zinapweteka unazoti munthu ene mondoti ali na ofesi imodzi mwina sanga apange fonso unazoti kapena kukapasa punishment ina iliyonse ende paipa pamene ndinazindikira unazoti nkhani iyi chilipo chimene chikuchitika ndimati ndikapita umene kujaku kuti akayang'ane mu kompyuta ngati mwina ndimati ndikasakumpeza ngati secretary wawo chakumfunsa kuti andabwera ndimati ine ndikatchula zina langa amabwera uno nkhani zanji kumfotokozera amati akang'ana mu kompyuta mwape zoti zina langa silimapezekamo sizoti nkhani yanga ija inatha kalekale ndiyopanda ntchitonso koma kwa ineyo khola mwana amene zimandiwawa zikundipweteka ndimamva kupweteka ndipo ndimafa ndiyankhule kwa amene wawo amene ali ampiwa kuna zoti kodi akanakhala anali mwana wawo waiwowa amene anagundika nthawi ndikuchosa moyo wawo akanamva bwanji mkati mwawo ndifana ndawuzoti amve mkati mwawo unazo ndimamva kupweteka ine mwana wanga zimandiwawa ndipo mwana wanga amene anali mwana wanzo siku lina nayeso akanazichita bwino mwina uzakhaso ampi ngati wowa sizizona zoti naye anali mwana wamamuna sapuluphuza zoti angalefere sikulu ayi ndiwo mphawi wanga ndikanakwanisa onali mzima kuti sinali pabanja koma ndikanakwanisa fani makwanisa kugwira ntchito opeza ndrama ndipo ndinali ndimasomphenya nazo ndizaphunzitse mwana wanga sikulu siku lina nayeso azakhale kwa mp koma anandiphera sogolo langa ndimamudandaula mwana wanga ndipo amve kumene kulioko nazoti ndimamva kupweteka mkati mwanga mumtima mwanga ndipo ine panopa ndikupempha mabungwe ngati kunja kuno kula mabungwe amene amathandiza kuna zoti andithandize ndiwo ndi munthu amaziwa malamulo ndi munthu
munthu ena zina ine kupanga zinthu ngati zimene zayi ndi munthu ena zoti iwowa ndi munthu odziwa malamulo chifukwa chani amatenga galimoto opanda ntchito simakenda nayo pansewu ende nkhani lero lakuitawa kuizemba fana zoti iwowa sanasate malamulo faka nasata malamulo kuti anali ndi insurance sibweze lero lakumathawa nkhani imene zikukhaliramo ine langa ndi dandaulo ndikupempha ndipo ndabwera pano pasili patoti amabungwe andimve kula mabungwe amene amaona za ufulu wa ana mwana wanga anaphedwa ufulu pano pa mwana wanga sali moyonso palibe sicho chimene zayembekezere pa mwana wanga anthu andozowa malamulo soti ndingapisana nayo ndine munthu wamba ndilibe mbiri ina iliyonse komano ndine munthu ndine mfulu ndine mmalawiso ndenenso ndinabadwira ku Malawi ngati mmene wamakhalira iwo ndiye ndikupempha nazo anthu andithandize kuchoka 2018 uzafika na lero ndikalekale ndipo ndi nthawi yayitali ndaloya mtundu wanje amene akungosunga nkhani ngati zimene zizi ndipo iwo akudikira kuti nkhani zanga zakambidwa liti kapena nanenso mwina ndimwalire mpaka ndisotaya moyo wanga ndi mwina nkhani zimene zazazikamba ndikudandaula ine ndikudandaula mwana wanga ndinzona zoti MP amene wawo andakhala ndikumakumana nawo amapita kumapemphero ndi munthu ena zoti ni munthu wa mulungu ndithu amaziwa mawu a mulungu ndakhala ndikumana nawo kuchali china chake timati kwa kumanja uko timapita kukapemphera kumene kuku ndipo MP amene wamapita kumene kuku kati fellowship ndithu koma iwo walangata akuluakulu achali chinene chocho nditapita kumene kuja kwaona nditakumana nawo kwaona ine ndinasiya kupita mawu amene wafoti ndimamva kupweteka ndimaona akutumikira akupanga zinthu zachifundo kumeneni magazi chifukwa chani wao kupanga zinthu zachifundo pamene ine akukanika kunimvera chifundo munthu ngati ineyo ndipo sikuna ndinaganiza nditayankhula ntena zoti ukusowa chani uzangu ayankhula zoti munthu amene munapanga zakuza kuti munthu wake ndineyo koma ndinalo zoti si chinthu choyenera fandikhanga ndaphwanya malamulo kapena ndaphwanyira ufulu wawo ndinangosiya kupita malo amene wawa ndipo ndinasiyadi kupitako kumene koko sindimapita mpaka na leroli koma iwo ndi mkulu wa mpingo ndithu amapemphera amavala masuti yawo Sunday likakwana Saturday pena makumana nkati mwa wiki samajomba amapeseka kumalo amene ndene ndimadabwa nozoti munthu oziwa malamulo komanso owerenga mawu a mulungu nchifukwa chani iwo sapanga zinozoti asamakhale ndi mbiri ngati zinezo amagaza ndi chani ndi mbewu imene imene amazala akapita kumene kwa mulungu kumene amakapempherako ndene ndikupempha noti kumene aliko amve kuna zoti ine nkati mwanga ndimamva kupweteka ndimamva kuwawa imfa ya mwana wanga imandipweteka ifakana chabwino mwina akanangomuvulaza mwana ndikundisiya wa moyo kuti nziti ndikakhala pena ndizimuyang'ana ndizimuona kutata kanapezeka mabungwe ena amene amaona za ufulu wa anthu olumala kuna zoti andithandize kuti mwina mwana wanga azapite patsogolo mwina azaphunzire koma anachosiratu moyo wake and sizikuakhuzayi ine moyo wa mwana wanga unapita iwo amasangalala amadya bwinobwino kunyumba kwawo ine ndili munthu mmene ndililimu ananga awiwo sanamwe ndipo chiyembekezo changa chinali pa mwana wanga Steven amene ndimakhala naye amene ndinasala naye anali stand 4 akupita stand 5 zili pati inetsa kuti iyankhole ndi phungu wa kunyumba ya malamulo amene akutchedwa mpulogalamu imeneyi komanso loya amene akuyimira amayiwa pa nkhani imeneyi onsewa lamya zawo zimangoyitana.